Twariko turuma ngo turota ndaba tasura utuntu. Yego kabisa, uyu munsi yego waranokeye mu oh, waranokeye mu kuma. Yego kabisa. Inkwi z'uyu munsi ziriyo. Nazizi mu kwaka. Abo kwa ntuze ntibazibonye, igihe baba barazintanze ntaroko inkuru bari kubona ngo basigaze inyuma. Gaharagakwe. Yego, urukwi rwategeye mu kuma nk'ubu, mugabo ndiko ndagira izi ni kwanje. Reka manze manura iziri mu kirere. Amahoro. Waje. Naje maho numva ndushe. Navumbuye inkwi. Ubibona wari ugiye Abo kwazana iketa ngira ntibazibonye, baba barazigije. Maho nicara. Hari uko rugisigaye ngaha. Nkore n'urugehe kandi nari mu gikorwa co gusenya. Ndagerageza. Nubuye udukwi twumye. Umunsi turya ibihiye, ora turya ibipfuye, umunsi turya ibihiye neza vraiment. Bazi kugira utombora urukwi rwumye uku mu mvura, hewe mbariye bigenze gutya. Oya reka. By'ubu mbona bisigaye bigoye. Je mbere birananyobera kuko nagiye nikonje. Akubwiye ngo iki? Mama ngo za matepe antumye intebe. None dufata kajya gasonga bugari uducana, reka ega ntiyishime ujya mwana azicarako. No kwiruhira ndiruhira. Oya, ngira ntunganya na jewe. Yewe. Reka na je nicare amande yawe kuko uburuhe mfise. None hitana kajya gasonga bugari nawe uhora ugakoresha mu gucumba agatsima. Reka agasonga bugari. Mambo mambo kwabo nimwe muteranye abo ni babateranye imiryango. Utudagara basi Ndafise y'utudagara. Reka mani. Teranye imiryango hiyo muzana amatakara ngaha, amambo uraturayacisha hiye twe ntayo tugira. Urumva ngene baza guteranya imiryango ngo mambo. Agomba tubizi. Oya, iyo y'intebe nashobora kutubiza intuzenye wewe. Reka Kaza bantu amahera. Amahera. Kandi uvuze ngo bantumye intebe. Amahera y'intebe ngo 35,000. 30,000. Abanumiwe. Niwamubwira ati umugabo wanje honyene ngira aramaze nk'imyaka 10 adafatira hamwe inoti y'abagabo babiri y'10,000. Abari hano ivyo ubibabwiye ngira n'amakofe woyarya. Nk'ubu Woya jama kwasa amakoti ngendana ivyo. mu mufuko n'amahera y'intuzenye y'utuvuta, ndarenza amahera 300 mu ntuzenye. None Nawe ngo umwana ningure rero amataka. ntaziga gusa nabo nyene baragoye. Ngo ibihumbi Intebe. 35 vy'intebe. Vy'intebe. Barahinduye umukenyuro. Aha ni intambara wa. Ubu rero barabirutse ko bamaze kubiruka ko ngo gabanya ibyo biturire, ubu bahinduye imikenyuro, ntibakivuga ngo wazanye amazi y'ikaramu. Twe kera waza wumva ngo none ngo wazanye amazi y'ikaramu. Amazi y'ikaramu rero bariko yaka ibiturire, cyangwa ngo none ngo urazogaruka kuwa gatanu ngo turabe ngo ico kibanza ko coboneka, ariko bavuga ngo 5000 cyangwa 40. Bahinduye umukenyuro rero ubu. Ubu bagiye Ntakiri mu amazi ntebe. y'ikaramu. Ay'intebe. Ntakiri kuwa gatanu. Oya. Babikikiriza mu ntebe. Mu ntebe. None mbega nyantebe yogira yicara ko umunyeshuri umwe? Oya, je nuko je bitameze neza, je nuko n'inoti y'10,000 mperuka. Mugabo wari kubasigura ati umugabo wanje aheruka gufatira rimwe inoti y'10,000 kera. Abari hano ivyo wibabwira. Utwaronsaronse bibiri ni mu duharage, utwaronsaronse bibiri ni mu gafu. Bakubwira aho nyene ngo mva imbere utaza 35,000, nta jambo ngaho. Ega n'akagaye baba gafise ngo sohoka, ngo niyakirire abandi. Je nibona yaba nari ndayafise, mama Zoe, nari kuyatanga ibyo 35,000 nkabitanga. Mugabo kwiga minsi yose umwana amanutse ku ishuri, nabijya bagira ngo biga mu migwi, nogenda kuraba namba yiga mu gatondo, nogenda ku mugoroba nkaraba ko atawundi muntu yayicayeko. Yaba nari ndayafise nayatanga, bakaziga ntunye imbere y'umuryango ariho nicaye, hagize uwundi mwana yicara ko ati zana, sanze ari babiri bayicayeko, avuga ati mwigisha hagarika ivyigwa. N'abanyabavyeyi b'abo bana babiri, namba ari babiri bayicaye ko ari batatu, umwe urumva ko yoba ari rwanje. N'abanyabavyeyi b'abo bana babiri, ivyigwa ntibibandanya kuko iyo ntebe yaguzwe na jewe jenyene. Aho batomboreye nuko ata bushobozi mfise bwo kuronka 35,000 babikura mu biturire babikikirize mu ntebe. Ubu umwana wese aguze intebe 35,000 akagura intebe, hajya muri ajya amashuri zoronka aho zikwiye. Ivyo uvuga ngo wogenda ngo ukicara, wobigira rimwe kabiri, ntiwobigira umwaka wose. Wowe wobishobora? No hatunasha no hatuna. Erega kandi naho wogenda ngo nivyo ugiye kuraba, bo ntibabura ivyo bakubwira. Akajagari no gatera, kuko nabo nyene nakajagari bariko baratera mu gihugu. Ni akajagari, ariko nabo bafise ibindi bitwaza. Ivyo bitwaza desipasiyo ndazi ko vyoja hejuru mu kirere bigakomera, kuko ako n'akajagari buri kurakirira mu gihugu. Abategetsi b'igihugu ubu ntako batagize, barafata ati abana nibige ku buntu. Ubu rero abadiregiteri baragize bo barize, baca bahabwa ivyicaro mu biro, baricara bakaparama, agaca ashira inda imbere, agaca atangura ngo genda uzane intebe. Bazi ko umuntu wese yoronka amatebe y'35,000, kandi ntibavuge ngo uyizane mu ntebe, uyazane mu mafaranga. Niho bazi Intebe ubwenge ivunjwe rero. mu gafaranga. Niho bazi. Ubu rero nabo ku mikoro y'abavyeyi b'iki gihe bose, umwe yoronka nya 33,000 na bingahe vyo kugura amatebe. Ega basi yaba bavuga ati abana batatu batatu bateranira intebe. Bakavuga ati ko yicarwa ko na batatu, hari naho bicara ari bane. Abo bavyeyi b'abo bana batatu canke abo bavyeyi b'abo bana bane nibaje harya, baje mu mwiherero, bige ngene bokoresha iyo ntebe. Niyo aba ari intebe ibuze, bayizane, bavuge bati abavyeyi batatu bateraniye intebe ngabo. None fata nk'ubara abana 50, hari n'abarenga mu mashuri, ugasanga ni mirongo n'100 itandatu. Barashika. Bazanye 33,000 na bingahe vy'amantuzanye vy'amatebe. None izo ntebe zose zikwirwa muri iryo shuri rimwe? Numva ko no mu kibuga intebe zojayo. Je aha numiwe n'abavyeyi twahuriyeho kumwene bangana bose babatuma amatebe, amatebe, amatebe. None izo umugani wawe, izo ntebe bozikwiza he? Bafise amashuri bozishiramo? Sha badiregiteri, mwarize ubuhinga, mwarize ubuhinga bwo kurya ibindi biturire mubicishije mu matebe, mubicishije mu matebe. École spatiale noronka amahera y'iyo ntebe, nobakora nobakora. Ahubwo woca Mwombo. ukoresha agatebe k'umuntu umwe ukaba ariko ucujana. Ubu rero umwana w'umukene atafise amantuze nyamatebe ntaciga, kuko ibatogira amanama bakavuga bati aba bana ko twamaze kubakira, ko ata mantuze, ko ata matebe ahari, ntitugirisha inama z'abavyeyi tubabwire duti mw'ishuri runaka habura intebe kanaka, kuko leta hari intebe iba ifise mu mashuri, ko habura intebe kanaka, nimuze hamwe twiyumvire umwe namba atanga ibihumbi bingahe, uwundi bingahe, batiriwe baravuna abavyeyi babiba, bafata ibiturire babikikiriza mu matebe, bagira ngo 35,000 kuri umwe umwe. Abavyeyi bakagirishwa inama, bahejeje kugirishwa inama, umuvyeyi umwe umwe akamenya ati mw'ishuri runaka twokongeramwo intebe izi n'izi. Rero abavyeyi mwese nimuje hamwe, atawe bivuna, atawe vyononera iki. Muzigure. Bo nyene Ivyo nivyo baza. bakiyumvikanira amahera batanga, hama bakakwizanya ntebe. 35 mu bana 5 50 ku mwana umwe umwe. Mu bana 50 bose, umwe umwe Cukwiza wese uraba amahera yaguze intebe, bane bace bayicarako, kandi umwe umwe muri abo bane yaguze intebe. Batatu bace bayicarako, umwe muri abo yaguze intebe. Nene wumva bicaye ari bane, yuko amahera ya batatu baca bayatwara. Bace bagenda batuze amagorofa, batangure N'imiduga myiza myiza. Kugira barwa ngo arasante. Basohokera muri bwa bubare bwiza aho hepfo. Ntibagira abana b'abakene ntaco bagumize muhira, mugabo bariko bahonyanga agateka kabo, ni uguhonyanga agateka kabo. Je iyo ngenda namubwira ati nava hajya ndamutuka imbere y'umuryango, avuga ati ndenganirembo, namubwira ati uko ni uguhonyanga agateka k'abana b'abakene mutagomba ko biga. Babakuriye ko amahera y'ishuri, bavuga ko ari kwiga ku buntu, mwazanye amahera y'amantebe, kandi ivyo vy'amantebe leta ari ibigira. Nkamutuka, nkarenga irembo ndinda ndamutuka, abantu bagasengera ndiko ndamutuka, abantu bakabona ko ivyo bagira atari vyo. Ngo amatebe, we mwana w'umukene. Aba bana babakenesha ntibacika. Zoe. Menya bagutwenga yawe. Zoe. Sa. Mumuri mbeko mwicaye. Mumuri. Kareka. Ko mwicaye aho ni. Ngira nashikiye ngaha nyene, sindinjira no mu nzu. Habaye. Sinzi kwiranja. Ay, Eh? Intambara aha, mvuye gusaba ikibanza c'umwana. Ikibanza cazo. Eh. None wakibutse. Oya reka, bantumye ngo 35,000 vy'intebe. Eh, aho numva bagusabye nkayo bansabye. Nawe niyo bagusabye? Reka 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 reka. Ayo nyene. Erega nagire Ayo tuyatera. nyene 35. None gira tuyateranire tuce Aho ni tugenda ntambara. tugiye. Ni hatari aho. Yiga mu wakangahe? Ngende gucumbura ega buranshayaye. Urabona aho mbona ha. Niho nshikiye, sindinjira no mu nzu, mvuye kurondera ikibanza c'umwana. Uterura Ndanakibura. urubutsane we bushayanye n'amahoro yose, ndakamiraga uruko nyene gashaya atari imboga. Narakarishikiye. Rero sinonka nako ncanga. Muhimbira hiyo murahimbye, uwuhimbye abona ko bushaya, aho yaba ushonje wabona ko bushaya. Ntavyo yabona, nareke. None mama. Niba maje kumuza kumwikomo. None gasha 35,000 ubona twobikura haya manga? None we yiga mu wakangahe? Yiga mu wa mbere. None twose mu wa mbere. Rero shako yiga mu wa mbere. Gire tuzu mumanukane muterane. Duteranire muyiterane. Intebe. Mugare dutanga ayo nyene 35. Muca muyagaburamwo kabiri. Ca tuyaga ngaya mara abari hano ntibovyemera. Kubera none Abari hano ngene nababonye. Baziga mw'ishuri rimwe. Urazi umwene bambwiye ati aho udafise 35,000 nta jambo. Nta udafise None batomoye uko nyene 35. 35 vy'intebe yese, iyo bavuga basi ngo tujane intebe. Mwo muravuga mufise umwe umwe, je mfise batatu, none nari gucangira gute? Aha naranumye n'ubwanwa bwarafuse umwe. Oya, wowe None nawe ntibagende kurima. Bakubwire bagusavye. Ntibagende hariya kurima. Zoyatanga kabiri. Kwa mudiregiteri wa wundi ya muremure gucyanya. Nawe bagusavye ay'intebe. Aha basavye intebe uko ari batatu, je bo kwicaye ku ntebe imwe, mugabo uko ari batatu nzo ngo batangira 35. Oya, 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 wowe 35, numva ari ibindi umwe, bindi. umwe. Kandi je boshobora kwicara ku ntebe imwe None kandi kuri iyo ntebe imwe uyijane. Boyemera. None ibi biriko biraba ni Ya, ibiki? nimuze duterane hanyuma tuzitware izo ntebe. Ibi biriko biraba ni ibiki? Je hanumiwe, umva kumigwa numiwe. Bavuze ati umwana azinjira mu ishuri yige ariko atanze 35,000 vy'intebe. None iyi si minoho y'amafaranga? Urumva bakubwira yuko naho wobitanga ubunyene mu gatondo aca yinjira mu ishuri Mw'ishuri. yige, none aca yicara ku kiba batarayigura. Iba yakozwe ryari? Yari nyene. Iyi si minoho y'amafaranga. Uku ni ugukunda amahera. Aka nakumiro, je narumiwe. Ego je ndabitahura. Kandi bicare muhira. Leta iragira akigoro igashikiriza amashuri mu Je karere. nagira ngo ni jeje nyene byashikiye ko mfise. Mu ntekere igashiramwo basi n'intebe nkenye. Ego data, leta niyoronka intebe zikwira abana bose, kuko ubu aho bagiriye ko abana biga ku buntu, abana bariyongereye kwiga, n'imiryango itahora irungika abana ku mashuri ubu iriga. None mugabo leta imaze kugira akigoro ikaronka intebe nkeya mu ishuri, twebwe ntitwanse abavyeyi gusahiriza ngo dutange intebe mu mashuri, mugabo ntibatugirisha amanama bavuga bati ko habura intebe mu ishuri, leta ikaba yaragize akigoro ko kugwiza amashuri, ntiyoronka intebe zose zikwira abo bana ko biga ari benshi. None namwe abavyeyi nimuze tuce tuce inama, twigenge n'umwana umuvyeyi umwe umwe n'abana afise yogira akantu k'agakotizasiyo. Agatererano. Agatanga agatererano kugira intebe zigugwe. Twebwe abavyeyi bwe ntitwovyara, Oya. mugabo bace baja ngaho batunigire mu ntuzenye, batujye tugenda bace bashinga ibiciro ngo intebe 35,000. Bene 35. Bashinga n'ibiciro bo nyene biyumviriye, babikura mu mutwe, bagaca babivuga ati nayo nyene. Jewe ngomba ndabereke. Je ngomba nimanukire. Ugira uje kuyatanga. Mpamindura intuzenye, mpamindura ipantaro. Ugira uje kuyatanga. Siwe leta wenyene. Leta ivuga ati abana bose nibige, nibatugirisha inama abavyeyi, twige ico kibazo c'intebe. Apana ko badushingira ngo mwe ugatanga iyo minoho yabo bagomba kubaka ibizu binini binini, nibatungwe n'imishahara. Aho rero n'abandi bace bitegura, mugende mujanye, mujaniranye kubera namwe kurumva mudasaga mutombereye. Rero ncanza ko tujana. Genda Kundi muvyeyi. genda fa abana ndabagaburira uko nyene.